ورسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صلاة عليك يا سيدي رسول الله. حمد و ثنا کے بعد، محترم و مکرم، واجب القدر، قابل عزت و احترام، امام الاجل، الولی الکامل، حضرت سیدنا و سندنا قبلہ مفتی صاحب دامت فیوضہم القدسیہ، عزیزی حضرت علامہ و مولانا حافظ و قاری محمد فقیہ علی نورانی دامت برکاتہم العالیہ، حاضرین، ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، 10em عرس مبارک حضرت قائد اہل سنت، قائد ملت اسلامیہ، پیر طریقت، رہبر شریعت، محافظ اہل سنت، پاسبان اہل، محافظ نبوت، حضرت علامہ و مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی القادری رحمۃ اللہ علیہ. Et sans doute, قائد اہل سنت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ, c'est une personnalité excellente. Pa selman so personalite ti exelan, so figir, so mision, so vizion, so regar, so konportman, so fason azir, so fason marse, so fason li konport, so konportman, tou exelan. Se sa kalite personalite la mem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki bann oulama se zeritie bann nabi. Nou, nou zeritie so zeritie nou. Me vre zeritie, se kouma Hazrat Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayhi. Se bann vre zeritie. E alhamdulillah, nou finn gagn lokazion trouv sa personalite la. Ena finn gagn lokazion trouv so papa. E alhamdulillah, nou ankor pe trouve enn gran personalite, se bann vre zeritie, kouma Mufti Sahab, se bann vre zeritie ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Bann oulama se zeritie. Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li raport sa hadis la. Li dir ki enn fwa mo pe traverse, mo pe pase dan bazar. E ou kone dan bazar, tou kalite tapaz. Kan li pe pase dan bazar, li dir so bann kamarad, bann mousalman, bann sahaba mem, "Kifer zot pe perdi letan isi? Al gete dan Masjid Nabawi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer lapartaz so fortinn, pe fer lapartaz leritaz. Ale." Tou finn galoupe. Sa vites ki zot tou finn kit zot travay, zot finn galoupe, zot finn rant dan Masjid Nabawi, finn al gete. Apre kelke tan, zot finn retourne, zot finn zwenn Huraira radiyallahu ta'ala. Dir, "E, ou larg nou fos nouvel. Ou larg nou fos nouvel." Dir, "Ki'nn arive?" To dir nou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe partaz fortinn, nou'nn ale. Me nou pa'nn trouve Rasoulullah pe partaz fortinn. Dir, "Non. Nou'nn ale, nou trouv enn group mousalman, enn group sahaba pe fer Allah so zikr, enn group mousalman pe fer tilawatul Quran, enn group mousalman finn asize ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn zot, pe montre zot." Li dir, "Be samem fortinn la sa, samem leritaz la sa." Li dir, "Nabi e Rasoul, zot pa kit fortinn, zot pa kit dirham ou dinanir, zot pa kit larzan. Si zot kite, ki zot kite? Ledikasion. E kisannla gagn sa bann ledikasion la, se bann oulama. E ki kalite oulama? Nou, nou zeritie so zeritie, oulama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Konsernan propagasion, fer tabligh, ti enn gran mouballigh. Nou tou kone sa. Li pa enn kestion inkoni, tou kone. Ti enn gran mouballigh. E kan pe dir mouballigh, se mouballigh otantik. Sinon, mouballigh ena boukou. Mouballigh ena boukou. Mouballigh otantik, kouma Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh, e nou finn trouve kan li finn fer tabligh, dan ki fason li finn fer tabligh, dan fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so hadis finn adrese avek bann sahaba, finn dir, "O bann sahaba, hal tadrouna man ajwadu juda?" Eski zot kone kisannla ki pli zenere? Kisannla pli zenere? Qalu, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Zot dir koumsa, Allah e so Rasoul okouran, sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, premie, kisannla pli zenere? Allahu Ta'ala. Allah Ta'ala li pli zenere. Allah Ta'ala li pli zenere. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa mo pli zenere min bani Adam. Mwa mo pli zenere ki tou dimoun. E apre mwa, wa ajwaduhum min ba'di. Apre mwa, kisannla pli zenere? Selwi ki aprann e li propaz sa din la korekteman, se samem personn la pli zenere, e se personn zour Kiyamat, li pou enn personn inik e li pou enn sef, li pou enn lider zour Kiyamat osi. Selwi ki fer tabligh korekteman, selwi ki fer tabligh avek sinserite, selwi ki fer tabligh onetman. E parmi bann ki finn fer tabligh onetman, dan lalis sa bann personalite la, san dout nou trouv Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Hazrat Sayyiduna Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh, li pa ti selman enn mouballigh. So fason, kouma mo fek dir, ki so konportman mem ti exelan. So fason azir ti exelan. Ena enn parol dan lepase mo ti deza rakonte, ki kalite so fason azir, so konportman, ki ena enn gran personalite, ki li ti ena boukou konesans din, konesans islamik, kot limem konpletman li pa ti dakor avek Qaide Ahle Sunnat Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Sa personalite la finn gagn lokazion aprann dan enn pei etranze, Ezip. Dan vakans, li finn gagn lokazion fer bann promenad plizier plas, parski Lezip enn pei istorik. Li finn fer vwayaz plizier plas istorik. Li finn al dan enn landrwa kot boukou dimoun finn antour li, finn donn li lame. Finalman, sa bann la kan finn demann li, "Be ki pei ou sorti?" Li dir koumsa, "Mo sorti Pakistan." Kote? Pakistan. Kan li finn dir li sorti Pakistan, fek ti donn li zis lame la. Aster pa zis pe donn li lame, pe anbras so lame sa fwa la. Pe anbras so lame. Li etone, dir koumsa, avan zot ti pe donn mwa lame koumsa mem. Kan mo dir mo sorti Pakistan, zot koumans anbras ki dan Pakistan alor? Lor sorti laba pou anbras mo lame? Li dir, "Non, pa lor ki sorti laba. Ena enn kiksoz ki pli presie ki lor." Kisannla so pei sa? Se Maulana Shah Ahmad Noorani sorti laba, se pou sa li anbras so lame. So konportman, so fason azir, finn sanz leker sa personalite la, e li finn vinn enn gran, gran amoure pou Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi. Kouma? Se so konportman. Konportman, so se enn refleksion sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zordi, nou, nou konportman, kan nou analize nou fason azir, si kikenn donn nou enn ti ditor, nou kapav tir sab, nou kapav bat li, nou kapav fer, met tou dispozision nou mete la. Nou pou pran revanz. Me Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayhi, get so konportman, get sa refleksion sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti sorti pou propaz haq, laverite, ki bann Qadiani pa mousalman sa. Bann Qadiani pa kapav konsider zot kom mousalman. Ou pena drwa fer zot salam. Parski salam, sa presize e li spesifik zis pou mousalman sa. Assalamu alaikum, zis pou mousalman. Kan li finn sorti pou propaz haq plizier landrwa, me politikman, finn ena boukou bann politisien ki pa ti dakor. Ena finn prepar bann bandi, bann vakabon, bann taper, kouma nou dir, pou fer enn latak lor Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayhi. So loto pe roule, bann move dimoun, kat kwin, kat kote loto, finn koumans anvway kout blok, kout ros, kout dibwa, finn kraz parabriz, ziska mem enn dibwa, enn personn finn, enn move dimoun, finn pran enn tou soz, finn tap sa lor latet Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayhi, me sa finn tap lor so amama, so amama finn tonbe, li finn ramas so amama, sofer finn resi tir loto pou ale. Enn lider kan ariv enn koumsa, antie, antie Pakistan fini gagn sa nouvel la, enn latak lor Qaid Ahle Sunnat. So bann mouridin, parski nou lider finn ariv sa, nou pa pou res trankil la, nou. Nou pa pou res trankil, bann mourid dir non, revanz se revanz. Bann zournalis, kan finn demann li, kan finn pran sa interview la, toutswit, ki ou dir konsernan sa insidan la? Allahu Akbar. Avek enn sourir, li dir, Alhamdulillah, Allah Taala finn akord mwa sa faver la pou fer amal lor sunnate Muhammad alayhi wa sallam. Mo mazinn sa zour kan mo Nabi ti al Taif, ti al propaz Islam. Bann gran dimoun, bann madam, bann zanfan, bann esklav, ti pran ros ti avoy lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so chappal mubarak, so na'lain sharif ti ranpli avek disan. Alhamdulillah, mwa osi mo finn resi fer amal lor sa sunnat la. Setadir so konportman extraordiner. Pa selman sa, sa lalit e sa rezolision, kan li ti prezante kont bann Qadiani, e Qadiani zot manier sa, ziska ler, aste dimoun, parski zot finanse. Enn group bann Qadiani finn prezant li larzan, nou dir bribe, pou zis li retir sa rezolision la dan Lasanble, Qadiani vinn kafir. Allahu Akbar. Pa ti ena personn, ti ena zis enn sel dimoun ti ansam avek li. Selwi ki finn tradir Kanzul Iman an angle, Shah Faridul Haq. Resaman, li osi finn intikal. Limem li rakont sa. Pa ti ena personn. Ti ena mwa avek li, mwa, mo enn kamarad lanfans avek li. Sa group Qadiani kan finn vini, zot finn prezant li enn gro som larzan. Dir li, vwala, nou pe donn ou sa som larzan la. E ki kantite som larzan, pa selman li, so zenerasion osi ti kapav servi sa fortinn la, ti kapav servi sa larzan la. Allahu Akbar. Li dir koumsa, ou pe vinn aste enn kiksoz ki fini vande dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn deza fini vande dan Nabi Karim so darbar mwa. To pe vinn aste enn kiksoz ki'nn fini vande? Allahu Akbar. Alor, so fason azir, so konportman, se enn refleksion sunnat-e Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabarak wa taala ranpli nou leker avek feyz, barakat Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Kan mo pe dir feyz Noorani, Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh, so feyz, se enn feyz ki konekte avek feyz Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh. Kan mo pe dir feyz Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh, se enn feyz ki konekte avek Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazl Bari rahmatullahi alayh. Kan mo pe dir feyz konekte avek Imam Ahmad Raza Khan Fazl Bari rahmatullahi, se enn feyz ki konekte avek Ghaus Pak rahmatullahi alayh. Kan mo pe dir feyz Ghaus Pak, se enn feyz ki konekte avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou enn, e nou pou viv enn, e zour Kiyamat nou pou lev ansam, nou Ahlus Sunnah wal Jamaah, wa ma alayna illa al balagh.